Poilano jotono hambai tei lamsogo ani YouTube channel o. Ang norokni bagwi haino hai kwtal video tubui phaikha. Norok tomungno ani video rokno chajagwi tongkha hwnkhe channel no subscribe khlainani ta pokdi. Haino news kaham kaham kwtal kwtal mannani bagwi bell icon no click khaidi tei channel no subscribe khlaiwi ani logi tongdi. Tinini topic hinkhe mahaino je Tiprasa dophano mung khuya kwnwi je traffic police kok sitra samani, o traffic police ni mangpili norok screen o nuk tongkha na. Bono tini sarik phaiching police arrest khlaikha. Mono o traffic police je Tiprasa dophano Tiprasani mung khuya kwnwi kok sitra bai kudimani, mono o traffic police norok screen o nugwi tongmano bini mangpili. David Debbarma saichungno khorang tisama bai police bono tini lomkha. एक traffic police के साथ एक इंसिडेंट हो गया था, इसका बहुत सारा वीडियोज़ भी वायरल हुआ है। तो इसमें आप वीडियो में देख सकते हैं कि तीन लोग बिना हेलमेट के जा रहे थे, तो ट्रैफिक पुलिस ने अटकाया था। तो उसके बाद कुछ गाली गलौज दिए थे इन लोगों ने। तो हम कल रात को ही इमीडिएटली केस ले लिया है। इसमें हमने बहुत स्ट्रिक्ट धारा भी डाला है, SC ST atrocity act भी डाला है। आज एक आसामी को पकड़ा है हम लोगों ने, इसका नाम दीप दत्ता है, 23 ईयर्स है, ये एडी नगर का रहने वाला है। तो इसके अलावा पूजा का सिचुएशन अभी बहुत, हम लोग बहुत सिक्योरिटी मेजर्स लिए हैं, स्मूथली चल रहा है। और रिसेंटली जो हाई कोर्ट का गाइडलाइन है साउंड का, उसका भी हम लोग इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। रिसेंटली बरतला में भी हम लोग एक स्पीकर को सीज किया है। तो ऐसे ही पूरा जो भी कंप्लेंट्स आ रहा है, हम लोग रेगुलरली अटेंड कर रहे हैं। और सिचुएशन अभी पूजा में पीसफुल है और मैं पुलिस की तरफ से सभी पूजा का शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। उसको वो क्यों इसके साथ ये जैसा बर्ताव किया है, कुछ पता चला क्या? नहीं, एक्चुअली इन्होंने, जब ट्रैफिक पुलिस ने पूछा तो सडनली अग्रेसिव हो गए और सडनली गाली गलौज देना शुरू कर दिया। तो अभी इंटरोगेशन कर रहे हैं क्यों ऐसे किया, और इसके साथ और भी थे, वो भी पकड़े गए। सर, तीन को हमने देखा है वीडियो में वायरल हुआ, तो उन लोगों को वो रेड चल रहा है, वो भी जल्द से जल्द मिल जाएगा। वो भी अब भाग गया क्या? हाँ, भागा हुआ है, मिल जाएगा। कौन सी धारा है कुछ? इसमें 117, 132, 351 बीएनएस का और section 3 SC ST atrocity act. Sir, पूजा में नाका पॉइंट कहाँ पर रहेगा या? टोटल नाका पॉइंट्स हम लोग इस बार में total fix pickets जो होता है, 280 पे फिक्स पिकेट्स दे रहे हैं, वॉच टावर्स 40 कर रहे हैं, drop gets 25, police assistance booth 82, CCTV 40 और इसके अलावा हमारा ऑलरेडी 1350 टीएसआर ऐसे हमें मिलने वाला है। उसके अलावा सिविल पुलिस भी बहुत सारा है। और हम लोग पूजा ऑर्गेनाइजर्स को भी बोले कुछ वॉलंटियर्स डिप्लॉय करने के लिए। तो security arrangement, traffic arrangement सब हम लोग देते हैं। तो टाइम वगैरह क्या होगा? Hao, khajani takhuk tei bukhuk song. Police phano wngthung, chwlai phano wngthung, okra phano wngthung, Tiprasano sak nangwi kok sanai kwrwi kha. Tiprasa dophano naiwi manliya, chini Tipra hao no chwngno kechen khai chwngno tora khe khiklai tonikha. Phaidi chwng jotono pal baksa khe chini takhuk David Murasing Debbarmani rogi thangwi chwng jotono justice ni bagwi khorang tisanai. Pal baksa khe chwng BJP, Tipra Motha, IPFT hwnyawi chwng chini dophani bagwi teibo agok laiano. Chwng chini dophani bagwi teibo khorang tisa rwano. Phaidi chwng chini je Tripurino komorlinai nainai rokno, borokno chwng chobani bisingtwi kechen khlaiwi chini hao chwng survive khai tongano. Channel no subscribe khlaidi, haino hai kwtal video malai phini hinwi jotono hambai.